Wel, bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni heddi. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi unwaith eto. Croeso cynnes iawn i chi. Mi godaf e gwanlef at Iesu ananef, a rhodd a bwys fy enau dwys i orffwys arno ef. Caf ynddo ras o hyfryd flas, a mwyn gymdeithas Duw, a'i nerth a rydd yn ôl y dydd, a'i olau sydd ar lwybrau ffydd. Rwyf boeni ddydd yn byw. Mae ei ddiddanwch drud yn difa swyn y byd, Yn llwyr i mi Duw rwysg a bri, Yn ddim ond gwell i gyd. Daw heddi bron fel dwyfol gân, O'i dirion gariad ef. Mi glywaf gôr ar risial fôr, A gwelaf fôr tangnefedd Iôr, Anagor ananef. Os llefaraf â thafodau dynion ac angylion, a heb fod gennyf gariad, efydd swnllyd ydwyf, neu simbal aflafar. Ac os oes gen i ddawn proffwydo, ac os wyf yn gwybod y dirgelion i gyd a phob gwybodaeth, ac os oes gennyf gymaint o ffydd nes gallu symud mynyddoedd, a heb fod gennyf gariad, nid wyf ddim. Ac os rho fy holl feddiannau i borthi eraill, ac os rho fy nghorff ar aberth, a hynny er mwyn ymffrostio, a heb fod gennyf gariad, ni wna hyn ddim lles i mi. Y mae cariad yn hir ymaros, y mae cariad yn gymwynasgar. Nid yw cariad yn cenfigennu, nid yw'n ymffrostio, nid yw'n ymchwyddo. Nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus, nid yw'n ceisio ei ddibenion ei hun, nid yw'n gwylltio, nid yw'n cadw y cyfrif o gam. Nid yw'n cael llawenydd mewn angyfiawnder, ond y mae'n cyd-lawenhau â'r gwirionedd. Y mae'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, ac yn dal ati i'r eithaf. Nid yw cariad yn darfod byth, ond proffwydoliaethau fe'i diddymir hwy, a thafodau bydd taw arnynt hwy, a gwybodaeth fe'i diddymir hithe. Oherwydd amherffaith yw ein gwybod, ac amherffaith ein proffwydo. Ond pan ddaw'r hyn sydd berffaith, fe ddiddymir yr hyn sy'n amherffaith. Pan oeddwn yn blentyn, fel plentyn yr oeddwn yn llefaru, fel plentyn yr oeddwn yn meddwl, fel plentyn yr oeddwn yn rhesymu. Ond wedi dod yn ddyn, yr oedd wedi rhoi heibio pethau'r plentyn. Yn awr, gweld mewn drych yr ydym, a hynny'n aneglur. Ond yna cawn weld wyneb yn wyneb. Yn awr amherffaith i fy ngwybod, ond yna caf adnabod, fel y cefais innau f'adnabod. Mewn gwair, Y mae ffydd, gobaith, cariad, y tri hyn yn aros, a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Dydd Mawrth dwethaf, yn ogystal â dathlu canmlwyddiant yr Urdd, roedd hi hefyd yn ddiwrnod Santes Dwynwen. Nawddsant Cariadon Cymru. Mae Dydd Santes Dwynwen ar y pumed ar hugain o fis Ionawr. Roedd Dwynwen yn byw yng Nghymru amser maith yn ôl. Y brenin Brychan Brycheiniog oedd ei thad. Cwmpodd Dwynwen mewn cariad gyda dyn o'r enw Meilion Dafodrill. Roedd Meirion eisiau priodi Dwynwen, ond roedd Brychan Brycheiniog ddim yn fodlon. Ddywedodd Meirion wrth Ddwynwen am beidio gwrando ar ei thad. Ddywedodd Meirion wrthi am rhedeg i ffwrdd gydag ef. Roedd hi'n ferch ufudd ac roedd yn caru ei thad. Gwylltiodd Meirion a dweud ei bethau cas iawn wrth Ddwynwen. Roedd Dwynwen yn torri ei chalon. Rhedodd i'r goedwig am dawelwch. Gweddïodd i Dduw i roi cysur iddi. Yna, cwympodd i gysgu yn nhawelwch y coedwig. Mewn breuddwyd, gwelodd angel yn dod â diod melys iddi. Teimlodd Dwynwen yn well yn syth ar ôl ei yfed. Roedd hi eisiau Maelon deimlo'n well hefyd, ond roedd Maelon yn dalp o rhew ar ôl yfed y diod melys. O na! Gweddïodd Dwynwen am help. Daeth angel a rhoi tri dymuniad iddi. Yn gyntaf, gofynnodd Dwynwen am ddadrewi Maelon. Am, am bod ei chalon bron â thorri, gofynnodd na fyddai hi byth yn cwmpo mewn cariad eto. Ac yn olaf, gofynnodd byddai pobl eraill yn gallu cwympo mewn cariad a chael hapusrwydd. Treuliodd Dwynwen weddill ei bywyd yn gwasanaethu Duw. Sefydlodd eglwys ar ynys fach ger Sir Fôn, sy'n cael ei alw'n Ynys Llanddwyn ar ôl Dwynwen. Roedd Dwynwen eisiau helpu pobl oedd yn drist a helpu pobl i brofi cariad yn eu bywydau. Roedd hi'n dweud wrth wrthyn nhw am gariad Duw. Mae'r Beibl yn dysgu llawer am gariad Duw. Dyma rai adnodau sbesial am gariad o'r Beibl. Ffrindiau annwyl, gadewch i ni garu'n gilydd, am fod cariad yn dod oddi wrth Dduw. Cariad ydy Duw. Do, carodd Duw y byd cymaint nes iddo roi ei unig fab, Iesu, i farw dros y byd. Gweddïwn. Ein Tad, diolch mai Duw cariad wyt ti. Helpa ni i fod yn fwy tebyg i ti. Helpa ni i ddangos cariad at ein gilydd drwy fod yn gyfeillgar, yn garedig ac yn ofalus. Helpa ni i ddangos cariad at ein gilydd drwy barchu ein gilydd a bod yn ffrindiau. Dydy pawb ddim yn hawdd i'w caru. Felly helpa ni i weddïo am y gallu i garu hyd yn oed ein gelynion, fel gwnaeth Iesu Grist. Amen. Mae cariad yn rhywbeth i'w ddathlu. Y cariad sy'n codi yn y nos i ofalu amdanon ni pan dyn ni'n sâl. Y cariad sy'n sefyll yn y glaw i'n gwylio ni'n cymryd rhan mewn chwaraeon. Y cariad sy'n golchi, smwddio a glanhau, yn gweithio tu mewn a tu allan i'r tŷ er mwyn ni. Mae cariad rhwng rhiant a phlentyn yn gariad arbennig, a'r cariad hwnnw sy'n bodoli rhwng Tŷ-cu a Mwnci. Cariad sy wedi dal ati drwy'r blynyddoedd ac wedi datblygu a thyfu nes mai dim ond edrychiad sy eisiau ac maen nhw'n deall ei gilydd yn iawn. Mae cariad rhwng ffrindiau yn gariad arbennig hefyd. Cariad sy'n ein dysgu ni i fod yn ystyrlon o eraill ac yn ein gyrru ni i fod yn garedig tuag at eraill. Byddai ein bywyd yn gwbl wahanol oni bai am gariad. Yr adeg yma o'r flwyddyn, wrth ddathlu Dydd Santes Dwynwen a Diwrnod San Ffolant, dathlwn gariad. Diolchwn am bawb sydd yn ein caru, gan ddiolch yn arbennig am gariad Duw. Wel, diolch yn fawr iawn i bobl ifanc y Priordy am ein hatgoffa ni o hanes Dwynwen. Dwyrnod i ddathlu cariad yw dwyrnod Santes Dwynwen. Ond mae'n drueni mewn gwirionedd nad y'n ni'n dathlu cariad bob dydd o'r flwyddyn. Hynny yw, mae'n hawdd iawn cymryd y bobl y'n ni'n eu caru yn gwbl geniataol. Oni ddylsen ni ddangos ein gwerthfawrogiad o gariad eraill bob dydd? Un o'r cerfluniau enwoca yn y byd yw'r cerflun o Iesu y Gwaredwr, yn sefyll ar ben y bryn yn edrych lawr ar ddinas Rio de Janeiro, Brasil, a'i freichiau ar led. Mae'r cerflun hwn yn ymestyn 125 o droedfeddi o uchder, ond mae prosiect arall ar y gweill ym Mrasil i godi cerflun arall o Iesu a fydd yn dalach na cherflun Iesu'r Gwaredwr. I enw e fydd Iesu'r Gwarchodwr, Christ the Protector, ac fe fydd y cerflun hwn yn 141 troedfedd o uchder. Mae'r cerflun newydd hwn o Grist yn edrych lawr ar ddinas Encantado. A syniad gwleidydd lleol o'r enw Adrolado Conzatti oedd y cerflun yma, ond yn anffodus fe fu farw y gwleidydd yma cyn gweld y cerflun yn cael ei gwblhau. Un peth sydd yn unigryw am y cerflun newydd hwn o Grist yw y bydd modd mynd i fyny'r cerflun o'r tu fewn mewn lifft i stafell arbennig iawn lle bydd yr ymwelwyr yn medru edrych allan drwy ffenestr fawr ar y ddinas oddi tano. Ond yr hyn sydd yn arbennig yw bod y ffenest a'r stafell wedi cael eu lleoli yn y man lle bydde calon Iesu Grist. Ac felly, fe fydd unrhyw un sy'n ymweld â cherflun Iesu'r Gwarchodwr yn medru edrych allan at y ddinas o galon Iesu. A dyna i chi ddelwedd pwerus, yndyfe? Meddyliwch pe bai ni'n gallu edrych ar y byd drwy galon Iesu go iawn. Ond onid dyna yw'r bywyd Cristnogol mewn gwirionedd? Bod gyda ni'r gallu i edrych ar fywyd drwy lyged Iesu ac o galon Iesu. Mae i fi yn dweud y cwbl am y bywyd Cristnogol. Hynny yw, ein bod ni'n byw mor agos at Iesu, fel ein bod ni'n gweld popeth, ein tre, ein hardal, ein ffrindiau, ein teulu, ein byd, ein gelynion hyd yn oed, popeth a phawb drwy galon Iesu. Nawr, mae gwneud hynny yn newid ein persbectif ni'n llwyr, oherwydd i ni'n sylweddoli wedyn taw bwriad bywyd yw nid edrych ar fywyd er mwyn diwallu'n anghenion ni'n hunain. Pwrpas bywyd yw byw fel Iesu, a mae hynny'n golygu rhannu cariad Duw ag eraill. Onid un o wersi mawr Iesu yn ystod cyfnod ei weinidogaeth ar y ddaear hon oedd i beidio rhoi'n calonnau i bethe'r byd, i beidio mesur llwyddiant yn ôl cyfoeth ac i beidio mesur llwyddiant yn ôl poblogrwydd a dylanwad. Nid ein hamgylchiadau ni sydd yn ein diffinio ni. Prin er bod ein hamgylchiadau ni'n ein tynnu ni'n nes neu yn tynnu ni ffwrdd o Dduw, dyna sydd yn bwysig. Medrwn ni ddod o hyd i hapusrwydd yn ein llwyddiant, ac yn ein iechyd, ac yn ein cyfoeth, ac yn ein statws. Ond dydy hynny ddim yn golygu bod ein bywydau ni'n gyflawn. Dyw'r pethau hynny ddim yn peri ni gyflawni bwriad Duw ar ein cyfer ni ar y ddaear hon. Mae Duw yn ein gwahodd ni, chi a fi, i edrych drwy galon Iesu Grist. Dyna fwriad Duw ar ein cyfer ni. Gweld eraill cyn gweld ein hunain. Gweld y tlawd mewn byd sydd â'i fryd ar gyfoeth. Gweld siom mewn byd sy'n gwthio llwyddiant. Gweld y gwan mewn byd sy'n cael ei, ei gyflyru gan yr awydd am bŵer a nerth. Gweld o galon Iesu. Ac oddi yno y cawn ymdeimlo â gwres i gariad yn llifo drwy wythiennen bywyd ac yn ein gyrru ni i rannu'r cariad hwnnw ag eraill. Cariad Iesu Grist, cariad Duw yw ef, cariad mwya'r byd, cariad mwya'r nef. Amen. Gweddïwn. Diolch i ti, o Dduw ein Tad, mai mewn cariad rwyt wedi delio ni eriod. Yn dy gariad, creais ddyn ar dy lun a ddelw dy hun, a gwneud byd yn llawn cyfoeth ac amrywiaeth ar ei gyfer. Yn dy gariad, daethost yn agos iawn aton ni yn dy fab Iesu Grist, gan ddangos dy hun yn dad tyner a graslon. Yn ei dosturi ef, yn ymgeleddu'r gwan, yn cysuro'r anghenus, yn iachau'r cystuddiol, Dysgodd i ni wir ystyr cariad. Yn ei unigrwydd a'i ddioddefaint, yn ing ac angau'r groes, datguddiodd i ni ddyfnder a dirgelwch y cariad dwyfol. Diolchwn mai yn y cariad hwn yr ydym yn byw, yn symud ac yn bod. Diolch i ti, O Dduw, fod dy gariad yn ein tywys i berthynas â'n gilydd, a'n hanwylied, ein cyfeillion, ein cydnabod a'n cyd-ddynion ym mhob man. Rho dy fendith ar bob perthynas o gariad rhyngon ni. Bendithia'n cyfeillion a gwna ni bob amser yn ffyddlon i'n gilydd, yn barod ein cymwynas, ac yn werthfawrogol o bob caredigrwydd. Bendithia'n hanwylied a'n teuluoedd, gwna ni'n rasol, yn amyneddgar ac yn ofalus o feddiannau'n gilydd. Bendithia'n hymwneud â'n cyd-ddyn. Yn arbennig, cynorthwyo ni garu'r di-gyfaill a gwrthodedig a'r rhai nad yw ni hawdd eu hoffi. Dysg ni garu fel y carodd Crist, ac i ddysgu gras a brawdgarwch. Arglwydd, derbyn ein hymbiliau ar ran dy fyd heddi, a phawb sydd mewn angen am nerth dy gariad. Pobl anghenus y byd, y newynog, y tlodion a'r gorthrymedig, sydd heb wybod am gariad Duw na gofal cyd-ddyn. Pobl anhapus y byd, y galarus, yr unig a'r diymgeledd, a'r rhai sydd heb neb i'w caru. Pobl anghyfrifol y byd, y rhai sy'n peri poen a gorthrwm i eraill, ac sydd yn ddi-fater o adfyd i cyd-ddynion. Pobl addfwyn y byd, y rhai sy'n tystio mewn gair a gweithred i ffordd dra-ragorol cariad Crist. Rho iddynt oll ac i ninne o ddiddanwch dy gariad, a helpa ni dyfu yng ngras a thosturi Iesu Grist ein Harglwydd. Gofynnwn hyn yn enw y cynhaeddiant Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. A'n dysgodd ni wrth weddïo i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi, a diolch yn fawr iawn hefyd i'r bobl ifanc am gymryd rhan. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.